So this is the winery from the south, and yesterday we received the information from Spain that we got the most beautiful building of Spain award from the Architects Association of Spain for the building yesterday. 昨日のことなんですけども、スペインの著名な、建築大賞のような、コンテストがあるんですけども、そこのこのワイナリー、ムルシアのワイナリーの建物がその、建築大賞を受賞しましたという知らせを受けました。Maybe you can go to Instagram. Okay. Instagram and wine designer. Wine designer. Yes. So here you can see Takashi and me. Yesterday, this is the new, this is the Spanish magazine, and this is the pictures of the winery that the Spanish TV is showing. This is the interior of the winery for the bottles, the interior for amphoras and the barrels. This the interior for the office and everything. Those are the pictures they put for the value for the award. このスペインの新聞やスペインのテレビでもこのワイナリーの中ライブで紹介されています。This is my Instagram, wine designer, my Instagram. この加瀬さんの個人的なアカウントでワインデザイナーというアカウントもありますので、ぜひフォローしていただければ。That's for your information. Okay, now let's go for the tasting. Last tasting. And here we have a very interesting tasting because they are, in this case, two different grapes, both from the south of Spain, both from the Mediterranean weather, sunny, beautiful beach, nice people, nice food, paradise. で最後に2つのシーンを教えたいと思います。今回次に飲んでいただく2つのワインはスペイン南部の醸造所で作られたワインになります。この2つのワインはブドウの品種がそれぞれ異なっています。そして、南部の特徴としては先ほど申しましたように非常に晴れが多くビーチも素晴らしく、そして人も優れていて食べ物も非常に美味しいパラダイスのようなところです。So, if before we were talking about the same grape, just different elaboration, but Tempranillo, here is different. Here we are starting from different fruit, different grape, that they are absolutely different because Garnacha is not dark. The Garnacha is like a pinky color. So it will give you a wine that is not so dark. It's a really soft kind of color. But Mona's Trell is more purple. So the wine, the result will be a totally different color, will be something thicker. そして先ほど飲んでいただいた2つのワインは品種が一緒で、樹齢や熟成方法が違っていました。しかし今回飲んでいただく2つのワインは品種からそもそも異なっています。1つがガルナッチャ、もう1つがモナストレルです。ガルナッチャは非常に色がピンクめの優しめの色合いをしています。モナストレルは逆に非常に紫の色が強く非常に濃い色合いをしています。Also the Garnacha that we make
in Casa Rojo, it's made of very, very young vineyards. They were planted 8 years ago only. So it's very young and very fruity. So we make here a really, really fruity wine. And also, we will not add wood. We will just add amphora in order to make the wine just fruity and fresh. そしてこのエネミゴミーオについては、樹齢が8年、非常に若い樹齢のブドウの木を使っています。したがって味わいも非常に若くフルーティーな味わいをしています。また熟成方法についても、オークダルを使用せずにアンプラを使用しております。したがって、ブドウ本来のフルーティーさに加え、熟成もアンプラにすることでよりフルーティーな味わいを出しています。But in the case of the Monastrell, we are going to use vineyards that are from 10 years to 70 years old. Different kind of vineyards, located in different places. So these vineyards will complement each other. They will be totally different kind of Monastrells blended together to make the macho man. And the wine will be aged for 1 year in barrel. So in this case, we want to make a complex wine. We want to make a wine that is fresh, is balsamic, is very elegant, very, very elegant, but at the same time, we use French oak to make the wine even more elegant, more complex. So, Monastrell is a lot of plums, normally marmalade, like strawberry marmalade, but then when we have 1 year in barrel, the wine will become more complex and better for pairing with food. Because here we're going to add all these aromas coming from the wood, such as coconut, vanilla, coffee, leather touches, like when you have a jacket leather and you smell it like leather, and then also, of course, tobacco, caramel, toffee. All these aromas will make the wine more interesting to blend with the food. そして、マッチョマン、モナストレルに関しましては、樹齢が10から70年のブドウの木を使っています。しかし、このモナストレルの木は、同じところで植えられているモナストレルではなく、いろいろなところで植えられているモナストレルを、いろいろなところで植えられているさまざまな樹齢のモナストレルを、一緒に集めてブレンドしたもので、作っているのがマッチョマンです。そして、モナストレル自体は基本的には、ストロベリー、また、赤系果実や、マーマレードのような味わいをしていて、非常に、フレッシュでエレガントな味わいのブドウです。しかし、このオークダルで、1年間熟成させることでより、複雑な、タバコや、バニラや、そういったスパイシーな味わいをつけています。したがって、非常に、味わいのある料理、重い、そのための、料理にも合わせやすいような味わいになっています。So again, when you want to make a suggestion, normally I would suggest this wine for food that is easy, that is more easy, like rice with some tempura, tendon, or maybe some okonomiyaki, monja, for example. This is very easy to drink. And the red wine, the Monastrell, will be for much more complex kind of food, no? Yesterday, for example, in a Spanish restaurant, we were having different kind of tapas in Muy, a Spanish restaurant with Takashi and Chico, and all the different tapas of Spain, they were really going very well with the Monastrell. All the croquetas and albondigas and so on, because the Monastrell is fresh, with very nice acidity. It's a red wine, but it has a very nice acidity. What is good about acidity? Acidity will clean your mouth. So when you are eating, you need to clean to keep eating and to keep drinking. So the acidity of the Monastrell is really nice and fresh to clean and keep on drinking. そして、エネミゴミーオにつきましては、非常に、軽めの、軽いというか食べやすい、非常に食べ物に合わせやすいかと思います。例えば、天丼や、もんじゃ焼きやお好み焼きといった日本の伝統的な食べ物にも非常に合うと思います。対して、マッチョマンについては、非常にフレッシュで、そして、酸味が非常にいいバランスの酸味があります。この酸味が赤ワインにもかかわらず酸味があるということは、この
してくれるということです。そして、昨日セレッサの方々とムイさんというお店に行きました。そこで、いろいろなタパス料理を食べましたが、クロゲッタや、いろいろな料理と合わせましたが、非常に美味しかった、非常に合いました。So, do you have any questions about any of these two wines? 何か質問があれば。エチケットがすごく可愛いと思ってまして、ラツビーニャス・バスタルダス最近変えられたと思うんですけど、その理由とかがあったらお聞きしたいです。I think that your graphic design is very unique, very compact. But recently you have changed the design of the Las facadas, like the character. So why did you change the design? Well, in Casa Rojo, we try to make the design always according to the vintage and according to the wine, and always with a meaning and a storytelling behind it. So we change a little bit. We change a little bit the labels every year according to the wine and according to the vintage. We think every vintage is different because you have weather conditions totally different from vintage 2022 from vintage 2021. The weather conditions are completely different. Also, the vines are 1 year older. So when you change the vintage, it's not 8 anymore, it's 9 years old. So they get older and they give you a different fruit when they get older. But also, we are older. We are 1 year older every vintage, and we think differently. We have more experience, more knowledge. We listen to the market. We listen what the market is telling. Oh, much more, I like it, but I would like to. So we change all the time. That's why labels should be the same all the time. If we change it all the time. So I think we need to make an evolution, and in Casa Rojo we try to offer always something different. So the brands will never go down in the market, but they always keep fresh. So especially the Las Viñas Bastardas. Yes. The design is completely different. Yeah. So why did you? Because we think it's better. 一般的にそのラベルを毎年変えるという理由については、この樹齢にもある通り、樹齢が8歳だとすると、来年には9歳。したがって、その9歳、年を取ることによってワインもそれぞれ異なってくるので、そのワインが表す、特徴や、そういったワインの背後にある文脈といったものを、それぞれのヴィンテージに合わせて、デザインをしていく。そして、そのブドウの年齢がブドウが年を取るように自分たちも年を取って、そして、考え方もいろいろ変わってくるので、そういった面も含めて、毎年ヴィンテージのデザインを変えるようにしています。で、ラスビーナス・バスタルダスについては、かなり、イメージが変わったので、杉さんが質問したんですけども、端的にホセさんはそっちの方がいいからだという答えでした。Sorry. いいですか。はい。すごくブランディングにしろですね、マーケティング活動がすごくうまいと思うんですよね。これってやっぱりスペインの中ではやっぱりかなり、この活動としてトップクラスなのかということと、スペインの中でその業務用と量販っていう比率はどんなものですか。この2つ。I think your tactics of branding or marketing is very good. So, do you think your tactics of marketing or branding is top level in Spain or? Yes. Sorry. And 業務用とオンプレミスとオフプレミスですよね。業務用と小売りでしょ。量販。So, how many percent of selling? How many percent do you sell for restaurants and for customers, general customers, the retail shop? Very good question. Restaurants or final or enoteca restaurants. Wine shop restaurants.
Laura. I'm the one who 50-50. Yeah. Oh. 50-50. But it's crystals, wine shops. So, Financial. Money. Yes, 50-50. Corona made a bigger wine shop online. Before restaurants, maybe 75, Enoteca 25. After Corona, 50-50. Because during Corona, all restaurants closed, and the final consumer, they would buy online. So we specialize online during the COVID. コロナの功罪といいますか、コロナの影響もあって、以前はレストランが 75%、そういった小売りが 25% だったんですけども、オンラインで一般の消費者の方々が買えるようになったこと、またレストランがコロナで閉まったことによって、コロナの期間を経て 50%、50% の割合になりました。José, este detalle que expliques que no estamos en supermercado, que también te ha traducido exactamente, o sea que aunque sean tiendas, son... Well, Casarojo is a very small production. We're a very small winery, so 100% of our production it's only on trade, shops and restaurants. We don't sell to supermarkets. We are not in the supermarkets, in any supermarket in the world. カサロホの会社、ワイナリー自体は、それほど大きくないワイナリーですので、私たちの生産したワインについては 100%、そういったレストランやワインショップといったところに卸しています。このスーパーマーケットといったところには、売っていません。スペインでも売っていませんし、世界中でも売っていません。Which one do you like better, Garnacha or Mona's Stretch? ガルナッチャとモナストレル、どちらがお好みだったでしょうか。Different moment. それぞれ美味しかった。それぞれ。He likes both. The reason for this label is because Garnacha is very sweet. Alcohol normally is 16 degrees, something like that. Very, very sweet. So the vineyards are very close to the mountain. And in the mountain, we have a lot of wild boars. And they are protected by animal association. They're protected. And in the night, they come down and they eat the grapes. And this is a real picture of one security camera in the winery. One security camera took this picture of the wild boar looking at the camera like this. And it's called Enemigo Mío because he's eating, meaning Enemigo Mío means my enemy, because he's eating the grapes. So we lose 20% every year by these wild boars. このエネミゴミーオのガルナッチャは非常に甘みのあるブドウなので、そしてまたこのガルナッチャが入れられているブドウ畑は非常に山に近いところにありますので、その山に住んでいる野生のイノシシが、このブドウを食べに来ることがあります。日中はそういった野生の動物から守る組織によって守られていますが、夜にこの野生のイノシシたちが降りてきて、やはりこのガルナッチャのブドウを食べます。そして、ワイナリー自体にも監視カメラというセキュリティのカメラを、設置していますが、そのカメラに映ったこの野生のイノシシの顔を、そのまま使っています。そして、このガルナッチャについては約 20%、多くても 20% ぐらいのブドウがやはりこのイノシシによって食べられてしまいます。これネクストヴィンテージはどんなラベルにするか構想あるんですか？ So for your next vintage, you have already image to design the new design. Thinking. Still thinking. Always thinking.
And of course, you know this label? And you know this label. And the reason for this label, for Clone 98, and the name of this wine, Clone 98, is because Ribera del Duero is the youngest DO in Spain. It's very recent, it's not historical. And in this DO, many plants were dying when they started planting because it was so cold in the night that they would die. So they made an investigation here. The bottle of Clone 98 is over there. So the name is Clone 98, CL98. The reason is because the government, the Spanish government, made an investigation which clone of Tempranillo was the best for Ribera del Duero. Because no clones were working there. They used to plant clones from Rioja, dying. Plant clones from La Mancha, dying. Because this is very extreme weather conditions area. So the Spanish government, through the university, they made an investigation of which was the best clone. So they tried clone number 1, no. Clone 2, no. Clone 3, died. Clone 4, died. And then finally, they got Clone 98, the survivor. That's the one surviving. That's why the image, it's a survivor. この CL98 が植えられているリベラデル・ドゥエロは非常にスペインの中でも若い地域で、アペラションのリベラデル・ドゥエロは最も若いアペラションになっています。そしてこのリベラデル・ドゥエロの地域は非常に気候条件が厳しく、非常に夜は寒くて、日中は非常に暑いという気候があります。したがってこのワインの栽培、ブドウの栽培というのは非常に難しいものになっています。そしてこのテンプラリーニョをこのリベラデル・ドゥエロで栽培できるかについては、スペイン政府が大学の協力を経て調査をしました。そしてラリオハのクローン、テンプラリーニョのクローンやカシレラマンチャのテンプラリーニョのクローンを植えて試行錯誤をしました。しかし例えばクローン1を植えても死んでしまい、クローン2号も植えても死んでしまいといった試行錯誤を繰り返し、ついにクローン98がこのリベラデル・ドゥエロの厳しい気候条件でも生きてきました。したがってこの名前も CL98 クローン98という名前にし、デザインについてもこの、生存者サバイバーというイメージでこういったエンジンをしています。Any questions? Well, thank you very much for your time. Thank you very much. ¿Quieres intentar una foto o son Sí, fotos? picture.